Sidaamu qoqqowi amaale mini harisino songo aana illachishshino oduubba gobbaanni fulleemmo woyte muishshanna baincho assootta gargarate assinanni sharro baalunku halamme hasiissannota qoqqowu amaale mini qara songaafitte Faantaye Kebbedeti huwachishshu. Songaafitte tenne huwachishshino qoqqowu tsere mussinnunna amanyootu komishiine lewu agani mixote jeefo keentu yannaraati. Kaasa Jombolla. Battala hasaawunni fantinoti qoqqowu amaale mini qara songaafitte dukko Faantaye Kabbaditi coyidhanni, qoqqowu deerrinni xaa geeshsha handaarunni assinoonni sharronni albinni woyyaambe leeltinota xawissino. Amanyootu bainsho gobbankeno ikko qoqqowinke deerrinni assinanni hee'noommo sharro alii jammarre eeli geeshsha ajinshe la'nannita dikkitino. Konni assinoonni sharronnino lowo soorrooti daggino. Togo yineemmo wote yinoommowa mixonke deerrinni iillinoommo yinummoro hananfoommollana mereero marroommollana gana lowo albillitte ha'neemmoti gattinonketi baalunkura qaagantannonte. Odiitete afantino hafanfarre amanyootunna tsere mussinnu widoonni keennenna fultinota hattono mootimmate aqqaabe higgete widoonna polise amadde shiqishshinoha baala xaphi asse amaalete mini keenaye saino keenonni tayxe dirinni assinoonni sharro nirinni woyyitinota mannu lophawo lophora duumballitte qolaaho rakke ka'ino lophinanni lophora masse geedose hunaaho yaannohunni murci'ne ka'ne sharrammeenna daggino gumi sharramaanono hakko likki assiteenna tayxe dirinni tuqu xaadooshshira la'initenni gede lame handaari woradda agurranna dino yine co'ono yaa hoongummoro alira fule luphi yinori hatto reqecceenna sharrammayiri iilleyo kataati la'noommo. Muishshanna baincho assootta gargarate loosi mitte uurrinshanni calla dandaamannokkita kulte, hajo la'anno baali murci're sharrama agartannotano huwachishshino. Halaaficha sharrama dandiitanno ofiserootu heedhuro, fayinaansere hatto sharranturo, kuni loosi dagankera buxima gatisate, dagankera latishsha rahiwa iillishate, dagankera qarrantannokki gede tirate lowo waaga baante abbinoho yine sharramiro sharrotenni baalunku mittee waaxammummoro gobbankera agurranna qoqqowinkera iillanno qarra, gobbate iillanno qarra tira dandiineemmo. Konni daafira gobba diigantahuno muishshu kaihunniiti. Muishsha dibbe nannaatilla olu kalaqamahu. Gaance kalaqantahu hiikkono ikkiro isinniitilla. Konne muishsha kayi taaggalanna sharrama mitte komishiinera uyinoyiha ikkikkinni kowiicho hee'noommo baalunku halaafinnete ikkinota seekke afa hasiissannonke. Qoqqowu Tsere Mussinnunna Amanyootu Komishiine Aantitte Komishiinere Dukko Zelaalemi Lammitise widoonnino, mussinnunna baincho assootta dagatenna gobbate lopho aana jawa miico iillishshannota buuxissino. Mussinnunna mooru hasatto assooti gobbanke deerrinni keerunni, latishshuyta, dimokiraasichu balchoomanke, gobboomu lophonke, dagoomittete mittimmanke aana kaaddisa miico iillishanni babbaxxitino jaddo jajjabba jifo qaanfanni dangoommoti qaangannite. Gobbankera qaccetenni qaccete geeshsha daafama iillishannoha sae gobbanke ayirrinye seyatamanno gede gobbate allaggirano gatikkinni injo kalaqanna la'nanni sa'noommote. Komishiine sa'u lee aganna giddo halamaano bissa ledo assitino sharronni lemmina lee miliyoone ale ikkanno birra baotenni gatisa dandiinoonnitano xawissino. Mussinnunna mooru gargarate ragaanni saiu lewu agani giddo amanyootu harunso ofiserootinni komishiinenkenni ba'ara noo jiro gatisatenna ba'ino jiro gatisatenni xaphi assine lewu agani giddo lemiina lee miiliyeene mitto xibbenna ontayina onte kume lee xibbenna leyayina sette birra bixxille mitte shoole birra Tayxe dirinni lewu woy bocu agani giddo gatisa dandiinoonnita kawaa qole loonsoonni loosinni xawisa hasi'reemma. Battalate beeqqaano uytino hedonnino, komishiinete deerrinni xaa geeshsha loosamino loosi naandanniha ikkirono, xaano sae sae muishshunna bainchu assootta loossa mucci yitinokkihura qinaambe loosa agartannori leellannotano coyidhino. Mitti mittinke anewi maricho agarrayi? Xa ka'uri tewo soodinku jammarte ka'uti anera maricho anewi maricho agarrayi? Ane laanfe maati? Ane xe'ne maati? Tawata mitti mittinke adhine fullummoro tidhate diqarrammeemmo. Ku'u kayi ko'e kuwaasete ko'e ko'ira ollolleemmo ikkiro innicheggerallen. Ofiseerootuno egemma hasiissanke likke egemmineemmore adhine fula hasiissanke. Ani konni qarri fula hasiissankekkiro konne kayinni shiqishshenke yee wodhinoha soqqamawo soqqamaanchi soqqamawo annira hasiisawo garinni soqqama hoogiro soqqamawo anni assawota baalunku anfoommona konne qarri fula hasiissankehu. Madirakete illacha tunge garunni mittimmate sharrammummorooti yitaati heedhae. Barraho mussinna gargarate loosinninna mixonsa gumulshinni luphiima guma maareekkisiissinorira afansha uyineenna amanyootu jeefino. Diroho amandoonni mixo ikkadimmatenni gumulate gattino yannarano baalunku lifinxetenni loosa hasiissannota qoqqowu womaashshu biiro egensiissu. Biiro 2015 maarote diri lamalu agani loosu gumulshi keeno loosaasinete ledo harissino. Sisaay Kebbede. Biirote sooreessi Dokter Araarso Garramuhu biiro sa'u yannubbara uyinoonnise jiro gashshate, maareekkatenna gaamate looso ikkadimmatenni gumultanni dagginota kule, konnirano loosaasinete kakkaooshshi jawiidi qeecha amadannota buuxisino. Sidaamu mootimma safrihu kawa sase diro meddi yaanni no. Tenne sa'nummo yanna giddo daganketi xa'mo seedate, jawate. Tenne dagate hasatto wonshate tenne fayinaansete biiro qeechi jawaho. Korkaatuno jiro gashshitawote, jiro maareekkitawote, hasatto noowano badde jiro gaantawote. Jiro gaammayi wote lophote uurrinshubba woynim buxima ajishshawo yinayitera tukurete woynim illacha tunge gaammayi dangoommoti xawoho. Lamu kumi tonaa shoolete assinoyi keenonni xaphoomuyi qoqqowu deerri assinoyitenni saadatenna qulxu'mete latishshi biiro aante layinkiha ikkite gumultinoti ki'ne ninkera xawoho. Hakkaworono ki'ne woshshine kuni ki'ne daafurooti yitawota leellinshoommo. Tayxeno lamalu agani assinoyi shoolu agani ontu agani gate no. Diru goofimarchira mageeshsha abbineemmorono anfammo geeshsha tenne assinoyi keenonni luphiima guma afidhe aliidimmate gaamantino daafo kuni ki'ne ninke daafuro ikkasinni techo assineemmo bare hawalle tashshi'ne yaateeti mitte. Gattino mixote dira gannarano baalanti loosaasine baincho assoote sharramatenni hedote soorro abbite biiro dijitaalayze assate hananfoonni looso bilchaantetenni gumula agartannonsatano huwachishino. Gatino agani giddo fayinaansete biiro hedote soorro aana loonsanni dangoommoti ki'ne ninkera xawoho. Sase diro wo'ma lowo manni qajeelsha adha assinoommo. Hakkuyi calla busha assoote hoola dandiinekki daafo dancha looso loossawo gede qajeelshano uyinanni hee'ne coye baala dijitaalayze assate ha'ne hee'noommo harinsho jawate. Onlayinge jammarroommo faajjete. Ijip yineemmota elektirooniksete hiro mulenni hananfeemmo qajeelsha lame sasenge uyinoommo. Hakku coye baalu baatto kadawote ki'ne ninke Sidaamaho addintanni baalewulate yine ga'a kullayi'ne manna ikkitinanni yitawoti nooe. Tenne assate amalama, halama, baxama, mimmito seejjama, bushare anfiro mimmitu ledo kuni dihasiisawo yine hara ስለዚህ tini biiro loossawo looso bade afate ki'ne ninkewii agarrayiri. Leellino guma kaajjilu gede assite adhatenni gattino agannara mixo wo'muyi wo'ma jeefisate loossannotano biirote loosaasine coyidhino. Xaphoomu loossa leewu agani giddo Sidaamu qoqqowu fayinaanse gede fayinaansete biiro gede loosamiyori shiimaricho dikkino. Loosaminohu kayinni annu annunku biirote gedeno loosaasine ammaraare sumuu yaatenni uyitawo hajajo baalanta adhite eela higge dirratenninna dirritiyo basarano wuxeetaamo looso loosse daatenniiti wuxeetu dayinohu. Dayino wuxeeti addinta Sidaami daga gedeno jawa guma abbeyotanna hagiirsiisaa ikkeyotaati la''ate wo'naalloommo. Aantawo yannara konne guma maareekkisiisate biirote massagaano albiidi sooreeyye eela hee'noommo loosu ogeeyye geeshsha yannanke uyine worroye yanna giddo gumulle ga'ara daanno guma maareekkisiisa agartawtaati la'noommo. Saiha lamala agana 2015 maarote diro danchu garinniiti gumulloommohu ninke gaamo garinni baatooshshu iimaati kaashshete iimaati biirote owaante uyineemmohuna danchu garinni uyinayti sa'noommo. Leewu aganitaati gumulle sa'noommohu aana lee agana kayinni rosameyonte gede danchu garinni baankete ledo nooreno kuri kaffaye tasabsaabeoonna addi addi raira baantayi baatooshshubba yannatenni baatatenni aante noota leewu agani mixo minxe mixi'ne ka'neentinni danchu gari loosate hende hee'noommo. Loosaasine Yirgaalamete qinaabbino gibirinnu laalcho qixxeessinanni paarkera loosantanni noo loossa towaanyo assitinoha ikkanna rosu haaroonshi loosira kakkaotenni aganu damoozansa uytino loosaasinerano galatu sertefikeete uynoonni. Sidaamu daga kalqete egensiissano budu hornyuwa giddonni kullannita affino filmete widira soorrate hanafo danchu deerrira noota Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma woga turizimenna ispoortete biiro egensiissu. Filme xorshatenna loosate harinsho hanafate albaanni gobbate geerri maassonni hananfoonni. Yisaaq Fiqirura odoo noosi. 2009 maarote dirinni hanaffe loosu giddo noo gede kullanniti Affini filme, coye baala ga'labbotenni baalaho iillinshe halaale hansanni hayyo ikkinoha Affini bude kalqete egensiisate qeechi noosete. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro wo'ma fulose dandiiteenna Zettaariyani Filmete Pirodakshiinenni loosantanno filme gobbate deerrinni macca misilaano artistoota doodhite tenne yannara xorshate deerra iillite afantanno. Tennerano balaxotenni annuwu maassidheenna hanafisiisate amanyoote hajo la'anno bissa noowa assinoonni. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Woga Turizimenna Ispoortete Biiro Sooreessi Kalaa Jaaggo Agenyohu tenne yannara coyi'rino garinni, Artistootu Affini budi annuwuwiinni ilamate taraawanni dayinoha ikkasi bikkinni annuwu maassidheenna loosu giddora eate xa'midhino korinni qixxaabbino bareeti yaanno. Filme baadiyyete qarqartora taqidhe loosantannota ikkase bikkinni artistootu baalante baadiyyera millissanno yinohu kalaa Jaggo, aanino lamu agani giddo xorshinannino yino. Sidaami daga isi hiitto ikkite galtawo? Budise hiittooho? Coyi'rammesi akati hiittooti? Yaannoha eela baadiyyete geeshsha dirrite dagate akata, heedhawo akata xiinxallitawo, heesaggawo. Konne mucci assituhu gedensaanni filme xorshinanni widira higge e'awo yaate. Xorshinannihuno maati? Sidaama marre baadiyyeteeti konne xorshinannihuna. Konni daafira techote hasatto waanna geerchu maassooti. Zettaariyani Pirodakishine massagaanchi Taariku Mokkonninihu filme noo deerra borrotenni shiqishinoha ikkanna, filmete gobbate giddo macca artistootanna Sidaamu qarqartonnino fille borro beenkeenna qixxaawo gooffino yee aantete xorshate amanyoote harinsanni yiino. Barraho beeqqitino gobbate geerrino Affini budi filmetenni loosame ilamate saa lowo yawooti yite tenne yawo fultanni noo bissano galattino. Annuwanke hatto Affini haadhe abbitino gobbaatina Urdeeta gobba mundeeta assitu ikki Affini haadhe abbitino gobba. Affini yaa Maganu qaalino daggafaa qaaleeti. Uyitinohura Maganu maassiro'ne. Galanteemmo, qaxxalle ledo'ne hee'noommo. Miizaane songonnita agarate, assaawe songonnita miizaanete masse eessate hasatto techo alemete aana qarratsante artistootu widoonni xa techo konne looso jammarte noo daafira bahilinna turizimete halaafootano biirote halaafootanna baalemuyoota artistoota kunni mininninna konne coye macciishshaho Sidaami su'minni galate saasireemmo. Filmete albisa ikkitino misilaano artistootino insa widoonni harancho yanna giddo loosante gumulantannotanna tenne yawo adhitinota loosu hanafisiissannota kultino. Meyaate beeqqooshshe gotti assatenna horaameessimmansa buuxisiisate loossannota Sidaamu qoqqowi konistiraakshinete biilloonyi egensiisi. Biilloonyu deerrinni meentu barri ayyaana anga ajjinorira irko assatenni ayirrinsoonni. Tekaane Tesfayehura odoo noosi. Ani rodoo'ya agaraanchooti yaanno uminni tayxe dirinni kalqoomu deerrinni xibbenna tonaa layinki, gobbankera kayinni shoyilliina lamalki yannara meentu barri ayyaani ayirrisaminoha ikkanna Sidaamu qoqqowi konistiraakshiinete biilloonyino paanaalete hasaawinninna anga ajjinonsarira irko assatenni ayyaana ayirrissino. Biilloonyunnihu qaru dayirekterchi kalaa Maabiraatu Mellesehu meentu horaameessimma buuxisiisa illacha tunge gumulleemmo qara loosonkeeti yiino. Tenne industire giddo meentu horaamimma buuxisiisa mitte tegbaareeti ninkera. Silezih tenne ayirrinseemmote ninke diseremonete callaatina halaafinnetuno noonke daafo coyeno la'anke daafo roduuwinke seennu roduuwinke meentu roduuwinke mageeshshi geeshsha eela pirojektete deerrinni horaameeyye ikkanno yitawota kowiicho hee'noommori harunsine horaameeyye ikkawo gede assate halaafinnetino noonketa anfanni ayirrinseemmo gedeeti. Sidaamu qoqqowira xaano meyaate aana iillitanno gawajjo dishaaltino yitannoti biilloonyeho koo-tee meentu horaameessimma dayirektoreete dayirektercho dukko Tsigge Museti, dagoomu huwanyoote gotti assate loosa agarantannota xawissino. Xaano ikkiro tonaa sasu diriti meya daffarantawo. Xaano ikkiro tonaa shoolu diriti, tonaa lamu diriti daffarantawo. Dirise iillikki dirise tidaarete iillitawo yanna iillitukki tidaarete giddete haa'nanni huneetino. Mittu labbaahu danqa meyata tonaa lamu tonaa sasu dirita daffariro budu geerri gudawo coyinni gudaa daafira usurame adhinayisi irmiji woyinim mangiste wortewo higge mangiste wortewo garinni maarreme tamaara dandaanno huneeti kalaqamaano dikkino lowore la'neemmo woyte Sidaamu qoqqowi gede dagoomittete ginizaabe heedhoommoro danchaho yeemmo. Lowo geya loosa hasiissawo assaweemmo. Meyaati gawajjantaakki gede qaaqquullu dirinsa iillikki gawajjamaano, dirinsa iillikki tidaare masarrataano kunni iima dagoomittete lowo rosicho aa hasiissawo. Amanyootu beeqqaano insa widoonni meyaate horaameessimma buuxisiisate qotira iillitannose duhano shotisate loosa mittu mittunku qansichiwiinni agarantannota coyidhino. Sagale qixxeessitaati iseeti, qaaqqu hanqaffaati iseeti, waa hinkiiltaati iseeti, hakkuyi gobbaanni nooreno wole wole looso loossaati meyaata ikkitaa wote bedelete difultino yaate. Albi alba kalaqantino caana lende harinsanni hee'noonni gedeeti leellaaehuna rosayino qaaqquulle degimo mule irkinse labbaahura uyineemmo ise kushiina sonkeemmontenni labbaahano axanna xiinxalli yineemmo yannara meyaatano dandiitawota anfe meyaati gobba gashshitawo deerra iillitawota anfe atino xiinxalli yine yanna uyinara hasiissawo mulese irkinsara hasiissawo qaaqquullu dandaannota afaye lophawo gede meyaatino labbaahuno taalo ku'u ku'uyinni rooreyokkitanna lamunku loosiha ikkiro irkinsiha ikkiro rosiha ikkiro egenno cu'miha ikkiro gobbate no sae kalqete deerrinni umonsa dandaannore daga kaa'laare ikkawota rosiinsayi lossa hasiissawo yaate. Tenne hedo dirrine ka'ne woradunni qawalete geeshsha eelira ha'ne mehaatenna labbaahu loosi taaloho. Ati isi ledo taalo fulte loosi. Daddalattare taalo assi. Cooratenni woroo higgooti. Isi ledo loosattare taalo fulte loosi. Angasi la'ooti. Yinannita yine ka'ne kulliro dassi yaannoe. Barraho biilloonyu qixxeessaanchimmanni wolqanna anga ajjinonsa mannootira irko assatenni ayyaanu amanyoote jeefinsoonni. Irradaatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konne keerunni.